Mbén ni mbagi sép. Di nla kobol i buk ini le mbén ni kal le hala a yé ngim ora, hala wee ngim litéak mut a mbégés. Jon u nok le mut a nje njék ndi mut a nje bé loñ. Hala wee mbén i yé i ngii bôt bobasôna. Di nla kobol i buk ini le mbagi ni kal le hala a yé makidik ma nsôk. Di nla kobol i buk ini le sép ni kal le hala a yé mbale, wee hala a yé maliga. Mbagi sép i yé maliga, i yé mbagi tetee le hala nyen i nlama ba, le bilembe bi ta bé mu. Mbén i ta bé mbagi sép. U nyi le mbagi sép ini i ngéda makidik ma yôña ma nhéya kômbe, bémbe, mbagla. Mbén i yé yom ipe. Mbén i yé yimbne i ngui. Jon u nok le, pôndôl i yôñlag i janda. I jam lini li nene i ngim ngéda. Inyu hala nyen ngim mbén i bé yilis bôt minkol. Ndi sañ i ngim bôt i biloñ i bi wonba loñ le i mbén ini i ba ha bañ. Nlélém ni mbén i yilis bôt wañ, yak sañ i ngim bôt i biloñ i bi boñ i bi boñ le bôt ba biloñ bi ba yila kunde. Jon i ngéda u mbéñge mbén maloñ ma nkoñ isi, u ntehe le i mbén ini i yé ngim sañ ipôla biloñ noñnaga ni ngui hiki loñ. Ngim matode i yé mu i mbén maloñ ma nkoñ isi le biloñ bi gwé ngui iloo bini biloñ bipe i nene. I ngéda u ntehe adna matén ma nkoñ isi, ngim mbén i nti biloñ bitan i tjél makidik ma bini biloñ bipe. Hala a yé jam li mbuma ñañ. Adna matén ma nkoñ isi i gwé mbôm likôda ni kuu i ntat. Mu nyen u gwé biloñ bitan bi nla tjél makidik Kiki hihéga, ibale bo ba nlama kogse loñ Israel tole to, tole loñ ipe nga ki, i mbéda ndigi le loñ Amérika i tééne kuu, hala a kôli. I yé nseñ le di yi maselna ma yé ipôla mbén ni mbagi sép, mam ma i maa.